있으면 너를 만나 Never ending forever baby You are my universe And I just want to put you first Selamat pagi Bu. Iya Mbak, selamat pagi. Saya perawat Nisa yang bertugas pada pagi hari ini. Jadi hari ini saya akan melatih Ibu dalam batuk efektif. Nah nanti tujuannya sendiri yaitu untuk mengeluarkan sekret yang ada pada Ibu. Nanti biar dadanya plong ya Bu. Iya Mbak. Apakah Ibu bersedia? Bersedia saya Mbak. Untuk waktunya sekitar 15 menit dari sekarang. Saya mulai nih Bu. Iya Mbak. Baik Ibu, untuk posisinya apakah Ibu sudah nyaman? Sudah nih Mbak, sudah enak ini Mbak. Jadi nanti caranya Bu, yang pertama Ibu tarik nafas menggunakan perut Ibu. Nanti kalau sudah tarik nafas ditahan dulu 2 detik, nanti akan saya instruksi untuk berhentinya. Kemudian Ibu batukkan 2 kali. Mari kita coba Bu. Iya Mbak. Tarik nafas 1, 2. Tarik nafas lagi Bu. 1, 2. Nah. Sudah ya. Saya periksa dulu ya Bu. Oke Mbak, monggo silakan. Ibu tarik nafas ringan. Oke. Oke. Sudah bersih ya Bu. Apakah sudah enak, sudah plong? Iya ya Mbak, ini agak enak gitu. Tadi kan kayak ganjel gitu ya. Oke. Ini saya kasih tisu, silakan dibersihkan. Kasih Mbak. Sedang ya Bu. Saya terima kasih ya Mbak. Ya. Rapikan pasiennya. Baik, untuk tindakannya sudah selesai saya lakukan. Terima kasih atas kerjasama dari Ibu. Saya pamit dulu. Nanti kalau ada apa-apa Ibu panggil saya di ruang perawat ya. Iya, terima kasih Mbak. Never ending forever